Cheste e je la peraule dal Signôr, dite a Gjeremie in chê volte dal sud. Gjude al è in corot, e lis sôs citâts a van denant daûr. A son distiradis par tiere, e il berli di Gjerusalem al va sù fin in cîl. I lôr sorestants a mandin i zovins a cirî aghe. A rivin li dai pots, no cjatin aghe. A tornin indaûr cui vâs vueits. Si vergognin, a deventin ros e si taponin il cjâf. La tiere e à cessât di butâ, parcè che no plûf plui intal paîs. I contadins si vergognin, si taponin la muse. Parfin la cerve dal cjamp e fede e e bandone i piçui, parcè che no 'nd è jerbe. I muts salvadis si fermin sui cucs, a tirin sù l'aiâr tancj siacai. I lôr voi a pendolin parcè che no 'nd è vert. Se lis nestris tristeris a testimonin cuintri di nô, Signôr, fâs par amôr dal to non, parcè che si son moltiplicadis lis nestris ribelions. O vin pecjât cuintri di te. Sperance di Israel, so salvadôr in timp di disgracie, parcè mo sêstu tancj un pelegrin inte tiere e tancj un viandant che si ferme dome a durmî? Parcè mo sêstu tancj un om spierdût, tancj un fart che nol rive plui a salvâ? E sì che tu sês framieç di nô, Signôr, e il to non si clamilu parsore di nô. No sta bandonânus. Il Signôr i dîs cussì a di chest popul: Ur plâs propit di torzeonâ, no son bogns di tignî i pîts fers. Par chel il Signôr no ju à grât. Cumò si vise des lôr inicuitâts e ju cjastie par lôr pecjâts. Il Signôr mi à dit: No sta preâ par chest popul, pe lôr fortune. Ancje se a zunassin, jo no scoltarès gran la lôr supliche, e se a ufrisaressin olocauscj e sacrificis di pâs, no sarès lafè content. Che anzit ju glotarès cu la spade, cu la fam e cu la peste. Alore o ai dit: Joi mo, Signôr Diu, ve, i profetis ur disin: No cercarês la spade e la fam no capitarà, ma in chest lûc si varà vere pâs. E il Signôr mi à dite: I profetis a àn contadis falsetâts tal gno non. Jo no ju ai mandâts e nancje no ur ai dit nissun ordin e no ur ai fevelât. Visions falsis, sentencis cence tignince e imbrois dal lôr cûr. Chest us àn contât a vuatris. Par chel il Signôr al dîs cussì cuintri dai profetis che a profetin tal gno non, cu la cuâl che jo no ju ai mandâts, e a disin istès: In cheste tiere no capitarà ni spade ni fam. Chescj profetis a muraran propit di spade e di fam. Rivuart po al popul che lôr a àn profetât, al sarà butât pes contradis di Gjerusalem par colpe de fam e de spade, e no varan nissun che ju soteri, lôr e lis lôr feminis, e i lôr fîs e lis lôr fiis. O strucjarai sore di lôr la lôr tristerie. Disiur cheste peraule, i miei voi a spissulin lagrimis dì e gnot cence padin, parcè che la feride e je grande. La fie dal gno popul, fantate, le è disniçade une plaie dolorose cence fin. Se jo o saltàs fûr pal cjamp, ve, ferîts di spade. Se o jentràs in citât, ve, spavents di fam. Parfin il profete e il predi a van indenant e indaûr pe tiere cence capî plui nuie. Âstu propit butât di bande Gjude, o ben la tô anime si ese ingomeade di Sion? Parcè nus âstu pestâts, cence pussibilitât di dâ di ca? Si sperave la pâs, ma no 'nd è ben di sorte. Il moment di dâ di ca e invezit ve la pôre. O ricognossin, Signôr, le nestre tristerie, l'inicuitât dai nestris vons. Propit, o vin pecjât cuintri di te. No sta butânus di bande a motîf dal to non, no sta fâ dispreseâ la sente de tô glorie. Visiti, no sta rompi il to pat cun nô. Salacor a 'nd esal fra i dius cence tignince dai forescs, u ch'al fasi plovi? O rivarà il cîl a dâi slavins? No sêstu forsit tu, Signôr, il nestri Diu? Nô o sperìn in te, parcè che tu âs fatis dutis chestis robis.